Daily Walking with God. Tingchua ma i herakiangname gau, nemai Tingwang sam ning zung gai ra. Jonah chapter 1 verse 3. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Jonah perok 1 pedum 3. Dade Jonah rampaube dade ’ndei pak tat ti, na Tarshish lebe ge tat gai di. Pa Joppa ga mie, pa liêm ge Spain ga mielai bamme ngau lu. Pa pe zie peudi de lu, Spain ga mie kera liêmtewme de ’ngua liêm ga ’nghang lu. Pa chika rampaube dade ’ndei pak tat ti kerane. Jonah perok 1 pedum 3. Kane Jonahbe chu lu ze Tingwang bambe gene Tarshish kelua ’mbe pak ’mbia gai di de lei. Pa Joppa kelua ’mbe wangkeu lu ze Tarshish kelua ’mbe tat ra duinei kat ngau de lei. Pa tat rabe mî pei gai lu, ’nnei ge keuchu lu, Tingwang masuagene kedeu ’mbe pak tat te ra hangge penui benai pa Tarshish kelua ’mbe tat ti de lei. Sometimes God calls us to do small things according to our God-given capacity. It may even need sacrifices, but He never tells us to do things that we cannot do. There are so many reasons we might ignore, neglect, or even run away from God's calling in our lives like Jonah. God's call in each of our lives is a call to serve and love people as Christ has done for us. Today, let us pray that we will not fall into the temptation of giving excuses. Rather, we'll respond to the calling of God through our Lord Jesus Christ. Amen. God bless. Khrista ga ze Zeme Church, Bengaluru.